Doic aac, ih hnoi yie gorngv mbuox mbuo, yie theo dõi nyei kênh wuov, mangc gaax cuotv deix yie zoux butv-zoih hnangv nor wuov. Ih hnoi yie ziouc bun mbuo muoz-doic mangc aqv oc. Naaiv buatc butv-zoih diqv dien aqv. Zuov ih hnoi mbuo aengx geh yie theo dõi jienv nyei Facebook naaiv, wuov ndau TikTok nor. Mangc gaax ih jiex hnoi ninh aengx gauh butv-zoih hnangv oc. Mv duqv caux ninh butv-zoih deix aqv. Nyei mv hnangv hnoi wuov nor njang aqv. Nziv nzunc nzong wuov maengx maengx deix aqv. Ih hnoi wuov cuotv zoux ninh butv-torngc butv-torngc wuov. Mv nzunc naaiv, zuov loz-horngc gorx yaac buatc mv benx, zuov dui gau mbiungc yaac buatc daic yangh nzengc. Mv liouc ninh gauh, mv norm njang ninh gauh nangc zaangh duqv jienv wuom, mv norm gauh benx deix. Dorh zingh duqv mbuo yietc zuangx Iu-Mienh oc. Ga'yie mangc nyei video yie zoux butv-zoih naaiv oc.